Tikilluaritsi. Ullumikkut Naalakkersuisut Nakorsaaneqarfiullu tusagassiortunut katersortitsinissaanut. Maaniiqatigivakka peqqissutsimik naalakkersuisoq Kirsten Fencker aammalu nakorsaaneq Henrik L. Hansen. Tassa tikilluaqqoqqillusi ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinitsinni kingusissukkut ualikkut ingerlatsivugut. Taamaalilluta innuttaasut amerlanerpaat angerlarsimaffimminninngaanniit isiginnaarutikkut, naalaarutikkut imaluunniit internettikkut isiginnaarsinnaanissaat ilaatigut aamma qulakkeerniarlugu aammalu paasissutissanik killiffigisatsinnik tamakkiinerusumik ullumikkut ilisimalersimasat aamma aallaavigisaanik imaqarnissaa eqqarsaatigalugu. Ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinerput annerusumik imaqassaaq imigassamik matusigallarnermut Sisimiunut tunngasumik aammalu nunatsinni coronamik tuniluunerup annertuumik siammariartorsimasoq piffissami kingullermi qanoq killiffeqarneranik, tassalu 100 sinnerlugit tunillatsissimasut peqqissiartunngitsut akornanni killiffiusimagaluartut aamma qanoq inissisimanerata aallaavigisaanik. Aamma ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinermi ullumikkut siusinnerusukkut tusagassiorfinnut oqaloqateqarninni oqaatigisakka uteqqikkusuppakka. Tassalu coronamut akiuiniarnitsinni tunngavik aammalu siammatsaaliuinermut tunillatsissimasullu ikinnerpaaffiani pakkersimaarinninnissagutta nualluusuarlu pakkersimaarluassagutsigu. Massakkut sakkussagut pingaarnerpaat tassaammata akiuussutissamik kapitissimaneq aammalu inuttut ataasiakkaatut akisussaaffimmik kivitseqataaneq. Inuttut ataasiakkaatut akisussaaffimmik kivitseqataaneq taannaavoq inuiaqatigiinni tamakkiisumik tamatta ataasiakkaarluta suleqataanitsigut nualluusuarmut akiuiniaqataanitsigut inuiaqatigiinni tuniluunnerup killilersimaarnissaanut pakkersimaarnissaanullu aqqutissat pingaarutillit ilaat. Naalakkersuisuninngaanniit iluarisimaarparput aammalu innuttaasut nersualaarusullutigit amerlasuut akiuussutissamik kapitissimammata aammalu amerlasuut inuiaqatigiinni akisussaaffimmik qanorlu inuttut ataasiakkaatut suleqataanissaminnik akisussaaffimmik tigusinerat annertoorujussuaq takusinnaagatsigu sumiiffinni tuniluuffiusuni aammali sumiiffinni tuniluuffiunngitsuni. Massakkut coronap tuniluunerata taama annertutiginerata kingunerisaanik tunillaasuutup pakkersimaarnissaanut aammalu sumit aallaaveqarneranut sulineq annertoorujorujussuarmik ingerlavoq. Taamaalillutalu aamma pakkersimaarinnittariaqarnermik suliniarnitsinni killilersuinerit assigiinngitsut tigusariaqartarpagut. Taakkuali sumiiffinni tuniluuffiunngitsuni eqquinerlunnginnissaat aamma pingaartillugu suleriaaseq massakkut ingerlallutigu, taamaalillutalu sumiiffinni tuniluuffiungaatsiartuni annertusisamik killilersuinerit iliuuserisarlutigit. Taamatut iliuuseqartariaqarneq ilaatigut ullormiit ullormut tunillatsissimasut sumiiffiinik nikeriataartoqarsinnaaneranik piffissamillu aamma sivikitsuaqqap iluani tuniluunnerup allami annertuseriataarsinnaaneranik takusaqarsimanitta piffissami kingullermi corona massakkut aasap ingerlanerani nunatsinni tuniluunneranut aallaaveqarpoq. Misilittakkagullu taakkua atorluarlugit suliaqarpugut. Taamaammat aamma sumiiffinnik ataasiakkaanik, tassalu kommuneqarfinnik, illoqarfinnik, nunaqarfinnik allanillu suleqateqarnissaq qanittumik pisariaqartuuvoq. Sapaatip akunneratalu siuliani Qeqqata Kommunia peqatigalugu qanimut oqaloqatigiinnerit aallaavigisaanik partiit akunneranni aamma oqaloqatigiinnermik nangitsiviusimasumik aallaaveqartumik imigassamik matusigallarneq ataasinngorneq ilanngullugu sisamanngornermiit Sisimiuni nunaqarfiinilu alloriarfigineqarpoq. Qanimut suleqatigiinneq taamaattoq pitsaasumik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu ullumikkut sulivugut aammalu sapaatip akunnerata uuma naanerani kisitsisit ilaatigut Sisimiuni ilorraap tungaanut aallariartorsinnaasutut massakkut isigineqaleriartuaarnerisa kingunerisaanik Kommune Qeqertaliunngitsoq, utoqqatserpunga, Qeqqata Kommunia qanimut oqaloqatigereerlugu aammalu partiit siulittaasuit tusarniareerlugit aalajangiupparput Sisimiuni nunaqarfiinilu imigassamik matusigallarneq pingasunngorneq ilanngullugu sivitsorneqassasoq. oqareernittut massakkut tuniluunnerup annertoorujussuarmik Sisimiuni ingerlasimasup ilorraap tungaanut aallariartuaarnerata kingunerisaanik massakkut kisitsisit tamakkiisumik sapaatip akunnerata naareernerata kingorna aammalu ulluni aggersuni taamatut ingerlaannarnissaanut qulakkeerinninnissaq ilaatigut tunngavigalugu. Tamatta akisussaaffimmik kivitseqataanitta suleqataanittalu saniatigut aamma ullut nalinginnaanerusut tikikkiartuaarusullugit tamatta inissisimanerput amerlanerpaat inuiaqatigiinni inissisimanerat arajutsinneqarsinnaanngilaq. Aammalu ullut nunarsuarmioqatitta aamma assigalugit ullut coronamik inooqateqarnissamik sungiussiartuaarnissamik aamma atorlugit ingerlasariaqarpugut. Nunarsuaq tamakkerlugu corona tuniluupput, nunatsinnilu aamma nunatta ammariartuaarneranik partiit tamarmik isumaqatigiillutik allorassaaqatigiissimanerat kingunerisaanik aamma coronap nunatsinnut massakkut aamma angussimanera taanna arajutsisinnaanngilarput. Ukiuni kingullerni, ukiumi ataatsimik affarmi kingullermi marlunngungajalersunnilu tamanna aamma arajutsisimanatigu. Taamaammat coronap ullut arlaanni nunatsinni tikiunnissaanik coronap atuutileqqaarneraninngaanniit naalakkersuinikkut oqariartortoqartarnera ilaatigut ullumikkut uppernarsivarput annertuumillu massakkut tuniluunerata kingunerisaanik aamma taanna avaqqunneqarsinnaanngitsumik takuneqarsinnaalluni. Taamaammat inooqatiginissaanut immitsinnullu paarinissatsinnut ataasiakkaarlutalu akisussaaffimmik suleqataanissatsinnut inuiaqatigiit inoqatigut tullerput eqqarsaatigalugu pisariaqartipparput ingerlatsinissarput. Inuiaqatigiinni siammasissumik taamatut kissaateqartoqarnera, tassalu ullunut sungiusimasanut uteqqikkiartuaarnissamut kissaateqartoqarnera, soorunami taanna arajutsinneqarsinnaanngitsoq, taanna tusaasassarivarput. Politikkikkullu pingaarutilimmik suliassarput tassaavoq innuttaasut peqqissusaata pingaarnerpaajutillugu ingerlannissaa. Tullia tulli aamma inuiaqatigiit ulluinnarni inuunerata ingerlaarnissaa. Taamaalillunilu aamma aningaasarsiornikkut inooqatigiinnikkullu aamma ingerlaqatigiinnissarput, suleqatigiinnissarput taakkualu ataatsimoorlutik tassalu peqqissutsip inuiaqatigiillu ulluinnarni ingerlaasaasa atiartuaarnissaat taakkua suliassaraagut politikkikkut pingaarutilimmik sinaakkusersuissalluta taakkua iluanni innuttaasut toqqissisimallutik ullut sungiusimanerusagut taakkua ikaarsaarfigiartuaassagaat. Taamaammat massakkumut inuiaqatigiinni suleqataaneq aammalu coronamut akiuiniarnermi ataatsimoorussuseq inuttullu ataasiakkaatut suleqataalluarneq aammalu akiuussutissamik kapitittut amerliartornerisa ilutigisaanik ilorraap tungaanut aallariartorsinnaanerput aammalu illersuutissatta annertunerpaaffianiinnissaanut qulakkeerinnissinnaanerput tassaniippoq. Taamatut oqaaseqariarlunga oqaaseqarnissap imaluunniit oqaaseqartup tulliani ingerlatissavara, tassanilu nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqaaseqassaaq massakkut killiffiusoq qanoq innersoq ilaatigut tikissallugu. Nakorsaaneq takanna. Qujanaq. Tassa tunuliaassuuneq tassa qamma kingulleq sukkasuumik pisimavoq. Taava nutaarsiassaq pitsaaneq tassa peqqinnissamut kingunipiluvit annertusimanngillat. Taavalu tassa massakkut Delta variantimik taasagaat corona, taanna tunilukkami. Taavalu annikitsumik, annertuumik napparsimalertoqarneq ajorpoq. Taavalu massakkut amerlasoorpassuit akiuutissamik kapitinnikuugamik. Taavalu nunarput eqqarsaatigalugu, soorlu Sisimiut eqqarsaatigalugu tuniluttorujussuusimavoq. Kisianni arlaatigut peqqinnissaq tungaatigut sakkortuumik kingunipiloqarsimanngilaq. Tassa Sisimiuni tuniluunneq unikaallassimavoq, tassa imaappoq, amerlasuut tassa misilitsissimapput coronamut. Affaatsinnerlugit tassa Sisimiuni misilitsissimapput, taava tassunakut tuniluunneq iluatsiittumik sammineqarsimavoq. Tassa suli uninngilaq, tuniluunneq suli uninngilaq kisianni ilorraap tungaanut ingerlavoq. Tassa varianti taanna, corona eqqarsaatigalugu. Tassa taanna sammiuminaatsugami, tassa inuiaqatigiit akornanniittualerami taanna. Ungasinngitsukkut Upernavimmi aamma pingasut ungasinngitsooralaarsuarmi nassaarineqarpoq taavalu aamma maani Nuummi nutaanik tunillaatsinertissimasut aamma Aasianni, ulloq kingulleq, taavani kingulleq. Tassa sungiuttariaqarparput, tassa akiuutissamik kapitittaqattaarneq taanna alliumaarpoq. Taavalu aamma nutaarsiassaq nuannersoq unaavoq. Qammak kingulleq ajunngitsoormik ingerlassoqarsimavoq, tassa akiuutissamik kapitittaarneq eqqarsaatigalugu. Inuiaqatigiit akornanni amerlasoorpassuit akiuutissamik kapitissimapput kisianni assut inuusunnerpaartagut taakkua ilumut aamma kapitittarnissaat eqqarsaatigissalerparput. Aamma taakku eqqarsaatigut ajunngitsumik pisoqarsimavoq. Taavalu tassa neqeroorutaannarallarpoq. Tassa Nuummi, Ilulissani, Sisimiuni, Ilulissani, Upernavimmi taavalu Kangerlussuarmi. Tassa inuusuttunut meeqqanullu neqeroorutaagallarpoq. Kisianni kaammattuineq soorlu assersuutigalugu maani Nuummi. Tassa affaat, tassa taakkua inuusuttut meeqqallu affaat kapitereersimapput. Tassa inuusuttut amerlasoorpassuarmik illoqarfiit taakkuugatta tinnittut. Tassa imaappoq pingasut, quliugaangata pingasut tassa akiuutissamik kapitittarsimapput. Taavalu assinganik utoqqaanerumaat taava tassa taakkua 20-nik ukiullit tassami. Taakkua kapitittarnerat, akiuutissamik kapitittarnerat piartuinnavippoq. Taamatullu ingerlanerput piinnarpat. Taava tassa naggataatigut akiuutissamik kapitittussat kapitissamappata taava tassa nukittuumik inissisimanissarput ilimagisariaqassavarput. Qujanaq. Aap, nakorsaanermut qujanaq. Aammalu massakkut killiffik ilaatigut tuniluunnerup aallaavigisaanik qanoq sumiinnersugut, sumullu killiffeqarnersugut, taassumalu saniatigut aamma akiuussutissamik kapitissimasut ilorraap tungaanut massakkut amerliartortutut inissikkaluttuarneranni oqaatigisai taamaalillutik tusarsinnaagatsigit. Ingerlaqqissuugut peqqissutsimut naalakkersuisumut, Kista takanna. Múte, qujanaq. Ulluni kingullerni corona pillugu suliniutit saqqummiunneqartarneri tusagassiorfitsigut isornartorsiorneqartarsimavoq. Nassuerutigisariaqarpara isornartorsiutit ilaat ilumoormata. Aalajangiinigut pillugit nalunaaruteqartarneq tamatigut pikkoriffinnut ajorsimagatsigu utoqqatsissutigerusuppara. Pitsaanerusumik iliuuseqarnissarput anguniassavarput, kisiannili kukkunngilluinnartarnissarput neriorsuutigisinnaanngilara. Pissutsit sukkasoorujussuarmik allanngortarput. Aammalu akuttunngitsumik aalajangiipallattariaqartarpugut. Ilaannilu kukkusoqartarpoq. Kisiannili siulliullunga nassuerutigerusuppara Ingerlatsinerput pitsaanerusinnaammat. Mutsip oqarneratuut akiuussutissanik kapitikkiartorlusi takkussimasunut qujanarujussuaq. Taamatullu inuiaqatigiinni akisussaaffeqarnermik ilungersuussisunut oqartussallu inassuteqaataani malinnittunut tamassi qujanarujussuaq. Iliuuserisat taakku ataatsimoorukkutsigit siunissami nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunneq qaangersinnaavarput. Qujanaq. Aap. Taamaalilluta naggaseriartuaassavarput tusagassiortunut apeqquteqarnissaq taanna tikinngitsiarnerani. Pingaaruteqarmat nualluussuup oqaatigeqqissallugu tuniluunerani nunarsuarmiut tamakkerluni unammillernartumik inissisimatitsinerani ataatsimoorneq aammalu ataatsimut iliuuseqaqatigiinneq taakkuummata nualluusuarmik pakkersimarinnissamut akiuinissamullu aqqutissat pingaarnerpaartai. Inuiaqatigiittut uppernarsiuartarparput ataatsimooraangatta akiorneqarsinnaanngitsumik akiorniakkatsinnut nukissaqalersarluta. Taannaavorlu aamma coronap nalaani oqaatigisarlugu naammattumik oqaatigisartariigarput kisiannili uteqqissallugu aamma avaqqussinnaanngisarput. Taamaammat ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinitsinni assigiinngitsutigut taakkua kalluajallappagut. Pisortat inuup peqqissaata kisiannili aamma inuiaqatigiittut inuusaasitta ingerlanissaannut pingaarutilimmik suliassaqarlutik sinaakkusiinissatta saniatigut. Inuttut ataasiakkaatut akisussaaffimmik kivitseqataalluarnissarput suleqataalluarnissarpullu avaqqussinnaanngikkipput. Aamma taamatut ilaatigut innuttaasut amerlasoorujussuit sumiiffinni assigiinngitsuni tuniluunnerup ingerlanerani tuniluuffiungaatsiartuni tuniluuffiunngikkaluartuniluunniit akisussaaffimmik suleqataanermikkut tigusinerat taanna qujassutigigatsigu aamma taamatullu ingerlaannarnissarput aamma inuiaqatigiinni pisariaqartoq oqaatigigatsigu naqissuserlugulu. Qanimullu aamma kommuninik aammalu innuttaasunik attaveqatigiinnikkut aammalu oqaloqatigiinnikkut pitsaasumik inissisimanissarput Naalakkersuisut pingaartutut isigaarput. Taamaammat ilaatigut sisamanngormat naalakkersuinikkut Qeqqata Kommuniata oqaloqatiginerata aallaavigisaanik imigassamik matusigallarnissaq Qeqqata Kommuniata kommunalbestyrelsiata tamakkiisumik kissaataa ilalerlugu ataasinngorneq ilanngullugu tassa ulloq una ilanngullugu matusigallarneq ingerlanneqarsimavoq. Kisitsisillu massakkut tamakkiisumik ilorraap tungaanut aallariartorneranni pisariaqartinneqartutut aamma isigineqarmat kommuni aamma oqaloqatigalugu qanimullu taamatut oqaloqatigereernerata kingorna partiini aamma oqaloqateqarnikkut imigassamik matusigallarnerup sivitsugallannissaa pingasunngorneq ilanngullugu alloriarfigivarput. Taamaalilluta tuniluunnerup massakkut pakkersimaarnerani ilorraap tungaanut Sisimiunut aallartoqarnerani aamma kisitsisit pitsaasumik tunngavissaqarluarluta isigisinnaanissaannut aamma peqarusulluta. Taassuma saniatigut aamma nakorsaanerup ilaatigut tikillatsiarpaa uangattaarlu aamma tikillugu nualluusuaq corona taanna inooqatigissallugu sungiukkiartugassarigatsigu. Aammali tuniluunnerup massakkut ingerlanera killeqarnerusumik inissisimalertussaasoq amerlanerit akiuussutissamik kapitissimallutik naammassimaleriarpata. Taakkunanilu aamma kisitsisit nakorsaanerup tikillatsiarlugit ilorraap tungaanut massakkut aallariartortut tassa innuttaasut amerlangaatsiartut akiuussutissamik massakkumut kapitissimalersut pingaartumik qaammammut uani kingullermi kapitittut amerliartupiloornerat takuneqarsinnaalluni. Taakkuupput Naalakkersuisuninngaanniit aallarniutigalugu oqaatigisagut, taamaalillutalu tusagassiorfinnut apeqquteqartussanut ikaarsaarluta Jensina taava Merit tullinnguutissaaq. Qujanaq, qujanarlu paasissutissiinissinnut isumalluaammernartumut eqqortumik ingerlasimannguatsiarpugut kisianni nakorsaanermut apeqqutigerusuppara sineriak tamakkerlugu tassami takkuttuartussaavoq, arlaatigut angalasut eqqussinnaasussaammagit, misiliutinik tigusisarnerit, soorlu assersuutigiinnarlugu Upernavimmi maqaasineqarpoq aalaakkaasumik testerisoqarsinnaanissaa. Sumiiffinni uninngasussanik testerutinik pilersitsissavisi soorlu akiuussutissanik aamma peqqumaasersornikuususi napparsimavinni? Tassa imaappoq Upernavimmi imaattoq misiliilluni, misiliffiit peqarpoq, aamma Sisimiuni aamma peqarpoq, kisianni Kitchelimmi taakkua atorsinnagamik. Tassa taakkua peqqutaapput, tassa imaappoq, Sisimiuninngaanniit misiliutiit tigusat amerlasoorpassuit maanngaanneqartarput, taavalu aamma weekendimi silarsuarminngaanniit pissutigalugu kinguaattoorneq atuuttarpoq. Tassa pissutsit tamakkua allatut ajornartumik naammaginartariaqarpagut, aamma imaanngilaq aalajangiisuusoq, tassa tamakkua kinguaattoornerit aalajangiisuusanngillat. Taavalu aamma tamakkua tunillatsissimasut nalunngilagut kikkuusut, taavalu taakkua aamma mattunneqartarput. Tassa imaanngilaq, soorunami iliuutsivut soorunami tamatuma killeqartuaannartarput. Taava naalakkersuinikkut akisussatut nangilaassavara taanna. Pilersaaruteqartoqartunnganngilaq misiliutitsinnik tigoqqaavinnik, tassami sumiiffinni anginerusuni minnerpaamik tamani peqarnissaq. Kisianni suliffimminninngaanniit angerlarsimasariaqartartut akissutissamik utaqqillutik, akissarsiamikkut ilanngaatsinneqartartut tusartalerpagut, suliartorsinnaannginnertik pissutigalugu utaqqigamik, soorlu Sisimiuni arlallit taamaassimapput akissutisinissamut tungaanut angerlarsimasariaqartartut immaqa negativiugaluarlutik isertitassaagaluaminnik annaasaqartartut. Qanoq ataqatigiissinneqassava taanna naalakkersuinerup tungaatigut isigalugu? Aap, apeqqummi qujanaq. Isiginiagassaavoq aamma unammilligassaq taanna qaangerniagassaavoq. Illuatungaanili kisianni aamma nakorsaanerup oqarneratut sumiiffinni aalajangersimasuni misissuinerninngaanniit tiguneqartut misissorsinnaaneranut angummassinnaaneq aamma killilimmi inissisimavoq, atortut pigineqartut massakkut aallaavigalugit. Taamaammat qiviagassatta tulleriuaa piffissami qaninnermi taamatut ulluni taamaattunik nalaataqaqqissinnaanermi qanoruna ililluta pitsaanerusumik akissutissanik sukkanerusunik tunniussinnaasugut. Kisiannili aamma illuatungaani isigalugu, soorlu sumiiffinni ataasiakkaani nalaataqattaarparput massakkut inuppassuarujussuit piffissap sivikitsuaraakasiup iluani misissortittariaqarnerisa kingunerisaanik misissorneqarneranni tiguneqartut sumiiffinni allanut pingaartumik Nuummut misissoriartorneqartariaqartarnera taanna pisariaqartikkipput. Taannalu pisariaqartitsineq piutillugu sila nunatsinni akiorsinnaanngisatsinnik naalagarisartagarput. Taassuma atugassarititai ilaanni nalaatariaqartartussaavagut assersuutigalugu Qaqortuminngaanniit aasap ingerlanerani tikittussat ilaatigut utaqqimaarnikuuagut aammalu aamma Sisimiuninngaanniit taamatut aamma utaqqimaarnikuullugit. Taamaammat unammilligassap taassuma qanoq pitsaanerpaamik qaangerneqarsinnaanera aammalu atortorissaarutitigut qanoq inissisimanitta nalilersorluarnissaa taannaavoq massakkut akiuiniarnitta. Tuniluunnerup massakkut annertoorujussuup ingerlasup killileq imaluunniit ilorraap tungaanut aallarnerata kingunerisaanik aamma alloriarfigisariaqagarput. Taava taassuma saniatigut oqaatigilaarusuppara aamma tallimanngormat sulinermut inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasua ataatsimeeqatigigakku. Ilaatigut akunnermusiallit usulisartut assigiinngitsullu unammillernartumik inissisimasinnaalernerannut tunngasumik apeqqutinik ilaatigut eqqartueqatigiilluta. Taakkualu ilaasortaminnik apuussassatik apuuttussaavaat uagullu aamma qanoq inissisimaffigineqartoq tassa Namminersorlutik Oqartussat iluanut atorfilinnut akunnermusialinnut qanoq inissisimanersugut ilaalu ilanngullugu taakkua apuussorneqarput taamaalilluni peqatigiiffimminnut ulluni ukunani naatsorsuutigilluinnarpara oqaloqatigiinnigut taakkua aallaavigalugit apuussuissasut. Tassalu angerlarsimaqquneqartut pingaartumik Namminersorlutik Oqartussat iluanut sulisut taakkua akunnermusiaminnik annaasaqannginnissaannut qulakkeerinninnissaq Namminersorlutik Oqartussat taanna qulakkeerniagarivaat pingaartumik angerlarsimaannaqquneqarsimappata coronamik arlaatigut misissortinnermik akissutisinissami tungaanut. Taamaammat taakkua assigiinngitsut eqqarsaatigalugit oqaloqatigiinnerit kattuffiit, sulisartut kattuffiinni qanimut ingerlanneqarput. Aammalu taakkua, qanoruna, pisortat qanoq iliuuseqarnerput sulisitsisunut aamma apuutissallugu pilersaarutigivarput sapaatip akunnerata uuma aallartinnerani. Taamaalilluni Namminersorlutik Oqartussat periusigisaanut aamma assingusumik sulisitsisut soorunami nammineq pisinnaasatit aallaavigalugu iliuuseqarsinnaanerat eqqarsaatigalugu. Naalagaaffimmuummi saaffiginnissamaarpisi testerineq eqaanneruleqqullugu sinerissami taama isoqartutigisumik nassiussuisaqattaartarneri sila pissutaalluni utaqqisitsisariaqartarneri anigorsinnaajumallugit? Tassa oqaatigeqqiinnassavara sapinngisaq tamaat atorlugu sukkanerpaamik akissutissarnissap qulakkeernissaa taanna ujartugassaavoq. Atortorissaarutitigullu massakkut killiffigisarput aallaavigalugu tassa oqareernittut ilorraap tungaanut aallariarutta nalilersuinissaq aamma taanna avaqqussinnaanngikkipput, oqaatigisariaqarpoq. Neriorsuutiginaguli nutaanik allanik sukkanerusumik naammassinnissinnaasunik pisaartussasugut, kisiannili pisariaqartitsineq qanoq ittuunersoq peqqinnissaqarfimmut nakorsaaneqarfiullu aamma nalilersuinerata aallaavigisaanik qanoq pitsaanerpaamik qulakkeersinnaanerup innuttaasut toqqissisimanissaat taannaavoq. Erniinnannguaq neriuppunga ilorraap tungaanut massakkut aallariartuaarnermik pisinnaagutta taanna tikillugu aamma nalilersorsinnaasassarput. Taava Merete. Qujanaq, Sermitsiaq AG-minngaanniit, soorlu killilersuineq eqqarsaatigalugit, soorlu nunani assigiinngitsuni, taava illoqarfimmi assigiinngitsuni assigiinngitsuupput, taava tassa aamma corona assigiinngitsumik eqquisarpoq. Taavalu tunu eqqarsaatigalugu. Taava tassani 18 sinnerlugit 87 procenti akiuutissamik kapitittarsimapput. Taavalu Kulusumminngaanniit Islandimut taanna timmisartumik imaluunniit arlaatigut ingerlaffik, taanna killilivilussuuvoq. Tassa imaappoq Tunumi tunillatsittoqarsimanngilaq taava taakani. Tassa soorlu assersuutigiinnarlugu, maani Kitaanitut napparsimmavinnut pallitaqarsinnaaneq ajunngilaq, kisianni Tunumi arlaatigut iliuuseqarnissaq eqqarsaatinneqarpa? Aap. Akissut toqqaanavissortumik assakaasut ammarnissaannut taamatut alloriartoqarsinnaaneranik alloriarnissaq tigusinnaasimasuugutsigu ingerlaannavik taanna tigusimassagaluarparput. Kisiannili aamma peqqissutsikkut nalilersuinerit ammaaniarnermi ilaatigut isiginiagassarivagut. Ilaatigullu nakorsaanerup tikillatsiarsinnaavaa Islandimi ullumikkorpiaq killiffik qanoq ittuunersoq. Taamaalillunilu aamma sooq ammaanissamut tassunga eqqarsaatigisatta nalilersoqqissaarlugu inissisimasariaqarneranut aamma alloriartariaqartarnersugut. Tassa oqaatigereernikuuara siusinnerusukkut innuttaasut nunatta kangianiittut ammaasiartuaarfigineqarnissaannut ikaarsaarsinnaaneq taanna piffissami qaninnerpaami ikaarsaarfigisariaqaripput. Kisiannili aamma nalilersuinerit ilaatigut nunat tikikkuminassaanik ilaatigut nalilersuutaasut nunat tamalaat akornanni aallaavigalugit aamma nalilersuisartariaqarpugut naalakkersuinikkut ammaasinissat aamma eqqarsaatigalugit. Taamaammat paasilluarsinnaavakka aamma tassunga killikkusunnaqaaq. Aammalu oqariartuutiginikuuarput siusinnerusukkut aallaqqaataani innuttaasut 75 procentiisa missaat inuiaqatigiinni tamanna Kalaallit Nunaanni kapitissimalerpata taava ammaassinnaanermut ikaarsaariartuaarsinnaaneq taanna ikaarsaarfigineqarsinnaasoq. Tassanilu nuna tamaat isigalugu oqariartuutiginninnikuuvugut. Maannakkullu aamma ilaatigut uuma tuniluutut nutaap siammarternerata kingunerisaanik aamma nalilersuinerit allaanerusut aamma soorunami isiginiagassarivagut. Taamaammat peqqissutsikkut Islandimi inissisimaffik aammalu qanoq angalaffigiuminassinnaaneranut killilersuutaasinnaasut imaluunniit mianersoqqussuttaasut nakorsaanerup tikillatsiarsinnaavai ilaatigut ukua oqaatigisakka qanoq tunngaveqarneri aamma tusaaneqarsinnaaniassammata. Tak for det. Qujanaq. Tassa piviusut taakkua qimannaveersaassavakka tassa Tunu Islandimi eqqarsaatigalugit siullermik. Islandimi Taakani ingerlanerliortoqarsimavoq, tassani taakani tuniluunnerujussuaq ingerlasimavoq. Taavalu aamma peqqissutsimut, peqqissuteqarfiat assut unammillernerluppassuarnik peqarsimavoq. Taavalu aamma soorlu nunatsinnittoq pissutsit ipput, taavalu aamma, taavalu Islandiminngaanniit kalaallinik tunillaassunnginnissaq ulorianaateqarpoq, taavalu tassa aamma siunnersuisut, tassani aamma siunnersuisut imaluunniit siunnersuisarneq kalaallinik akiuutissanik kapuunissaq, sapinngisamik tamaat ingerlajuartissaq, taavalu 68 procentit maannamut akiuutissamik kapateqqaarsimapput. Taava Islandimi unammilligassat assorsuaq annertupput, tassa imaappoq 18-inik ukioqalereersut, tassa unammillernartorujussuarmik atugaqarput, Kalaallit Nunatsinnut sanilliullugu. Taava Islandimi neqeroorutit suli killeqarput, taavalu aamma tamakku paasissutissat pisimasut naalakkersuisuni pissarsiarisimasavut, tassa Tunumi innuttaasut akiuutissamik ima kapoorneqarnissaat killeqangaatsiarpoq. Samlet i Østgrønland, så, altså, den er under 8. Ah, nå. Tassa imaappoq Tunu pillugu paasissutissanik suli pisimanngilaq. Aamma ima oqaatigineqarpoq tassa amerlasuut ataatsikkut akiuutissamik kapisarneqarnissaat soorlu illit oqareersutit 68 procentit siullermeerumik kapitisimapput, taavalu 68 procentit aappasaanik kapitisimapput. Taavalu taakkua akiuutissamik kapuinerit annikinnerusumik kapineqartariaqasaatigalugu. Tassa imaappoq Tunumi akiuutissamik kapitittarneq soorlu Islandimut naleqqiullugu annikinneroq. Taavalu aamma maani kitaani kapitittarneq eqqarsaatigalugu, nunaqarfiit avinngarusimanerulaartut, ima taakku akiuutissamik kapineqarnissaat killeqangaatsiartarpoq. Taavalu soorlu assersuutigiinnarlugu nunatsinni nakorsaaneq, illit nakorsaatut ilisimatigisit eqqarsaatigalugu. Taava kisianni piviusut nunatsinni Islandimilu. Taavalu aamma akiuutissamik kapiseqattaarnerat taakkua iluamik ingerlanissaat ila ingerlaassaaq. Tassa imaappoq akiuutissamik kapitittartut 83 procentii tassa 12-inngaanniit qummut ukiullit kapitittartut kapitisimappata. Taava tassa 80 annertuumik procentinngorlugu kapitittarsimassapput. Tassa 60 procentit angunissaat taanna piviusorsiunngilaq. Kisiannili kapitittarneq ajornannginnerulertualuarpat, soorunami kisiat annipilussuusinnaagaluarpoq. Nakorsaanerup oqarneratut piffissami kingullermi akiuussutissamik kapitissimasut amerliartupiloornerat taanna takuneqarsinnaavoq aamma ukioqatigiiaat aalajangersimasut aammalu sumiiffiit ilaatigut innuttaqqortuut taakkua aamma kapuinermik ingerlatsiffigineqalermata. Taamatullu aamma nakorsaanerup oqarneratut massakkumut takuneqarsinnaalereerpoq 12-inninngaanniit 15-inik ukiullit taakkua kapoorneqarnissaanut periarfissap ammaaneqarnerat kingunerisaanik aamma taakkua amerlatsikkiartuaarpiloorput. Taamaammat kisitsisit qaffakkiartuaapiloorsinnaanerat imaluunniit amerlipiloorsinnaanerat piffissami qaninnermi naatsorsuutigisinnaavarput. Aammalu suli innuttaasut sumiiffinni aalajangersimasuni napparsimaveqarfilinni kapitissimanngikkunik kapitikkiartorsinnaanerannut periarfissamik aamma ammaasimanermut taassuma kisitsisit suli qaffasinnerusinnaanera tassa alloriarfigisinnaasatsinnik aamma tunngavissatut pitsaasumik ilasiffigisinnaavaa. Taamaalilluta Naajamut ikaarsaassuugut, Naaja takanna. Nalunngisatsitut ilaanneeriarluta maani saqqummiunneqartut soorlu coronami napparsimasut, tunillatsissimasut kisitsisit paatsoornarsinnaasarput corona naggat nun naggat gl-imi nutartertarnera kingulliulaartarami. Maannakkut qassiuppat nunatsinni oqaatigineqarsinnaanerpoq qassiuppat coronami napparsimasut, tunillatsissimasut aamma takuarput sapaatip akunneri kingullerli uninngasoqartoq napparsimavimmi suli marluusut. Taakkua qanoq ippat? Tassa massakkut aalajangersimasumik pissuseqarpugut, taakkualu kisitsisit tamakkua apeqqutigisatit ulloqeqqanut døgnimi ataatsimi nutarterneqartuaannartarput. Tassa taakkua kisitsisit, taakkua quppersakkamiittut nutarterneqartuartarput. Tassa ulloqeqqanut ullut tamaasa nutarternerit ingerlanneqartarput. Taavalu aamma ilisimatitsissutigisinnaavara, taava tassa taakkua marluk uninngasut taaneqartut sakkortuumik nappaateqartutut taaneqartariaqarput. Naajap apeqquteqaqqinnginnerani tassa ersarissaatigalugu nakorsaaneqarfiup kisitsisinik taamatut nutarterisarneranik piffissami aalajangersimasumi aalajangerneq aamma attaveqatigiinnikkut innuttaasunullu aamma naatsorsuutigiuminartunik kisitsisinik qaqugukkut ikkussoqartarnissaanik taamatut aalajangerneruvoq. Taamaalilluni attaveqatigiinneq aammalu killiffiup sumiinnera ulloqeqqanut nutarterneqarsimalluni takuneqarsinnaasarniassammat. Naaja, apeqquteqaqqinniarputit takanna. Uani aallartinnerani paasivara Upernavimmi pingasut ilaqqissimasut ullumikkut. Taavalu Aasianni corona naggat, tassami coronanittartagaani allaqqasut malillugit tallimaagallarput. Kisianni Sisimiuni taama maannakkut amerlanerpaat tunillatsissimapput. Sooruna Aasianni Upernavimmilu killilersuutit suli atuutissasut tassa 24. august tungaanut atorneri tassa nalunngilarput 12. august taakkua aalajangiunneqartut. Aallartut taakkunaninngaanniit ullut tallimat karantænertassasoq assersuutigalugu. Sooruna coronartoq taama ikitsigilereersoq Upernavimmi Aasiannilu suli killilersuineri suli sakkortunerussasut Sisimiunitut taakku apeqqutigerusuppakka. Tassa sumiiffinni aalajangersimasunut massakkut nuna tamakkerlugunngikkaluartoq kisiannili tuniluuffiusuni annertuumik. Taamatut imaluunniit sukaterinerit assigiinngitsut alloriarfigineqarnikuupput. Taamaalilluni tuniluunnerup taassuma sumiiffimmi aalajangersimasumiittut pakkersimaarnissaa, killilernissaa aammalu ilorraap tungaanut aallartoqarnissaa siunertaralugu. Taamatullu aamma sineriammut siammarnissaata killilersimaarnissaa eqqarsaatigalugu. Massakkumut tassa aggustip 24 tungaanut atuutitsivugut. Kisiannili aamma oqaatigereernikuullugu sumiiffinni ineriartorneq takusinnaagutsigu ilorraap tungaanut ingerlalluartoq aammalu tuniluunneq ingerlajunnaartoq. Taava sumiiffinni taakkununnga ataasiakkaanut killilersuutaasut atorunnaarsinneqarsinnaaneri periarfissaasoq. Taannalu tassa massakkut nalilersugaavoq. Ilaatigullu kisianni nakorsaanerup maanga apuutingajalerluta sumiiffinni aalajangersimasuni ilaatigut eqqaasanni tunillatsittoqarsimanerani nutaanik aamma kisitsisinik peqarnerata soorunami qanoruna peqqissutsikkut naliliinera aallaavigalugu uagutsinnut ingerlatitsinerisa aallaavigisaanni aamma qaqugu ammaaqqissinnaanera imaluunniit killilersuutinik atorunnaarsitsissinnaanitta tunngavissaa tassaniippoq. Taamaammat taamaakallarpoq massakkumut naliliineq peqqissutsikkut uagutsinnut apuunneqartoq taannaagallarmat. Naliliinerli uagutsinnut apuunneqassappat sumiiffinni taakkunani tuniluunneq aqunneqalersimasoq taava aamma killilersuutaasut taakkua qasukkarnissaannut piareersimavugut ikaarsaassalluta. Nakorsaanerup itisiliiffigilaarsinnaavai sumiiffiit taakkua massakkut killiffigisaat qanoq inissisimanersoq. Tassa oqaatiginiaqarpoq, quppersagaq ulloqeqqanut tamakku taakkua nuserneqartarput, taavalu aamma taanna tuniluussimaneq Aasianni, Upernaviup eqqarsaatiginagit. Tassa una tusagassiortunik katersortitsineq aallartitsinnagu kisiat nutaat ikkunneqarput. Qujanaq. Naggasiornialissavarput Jensina. Tiguseqquatsigut, tassa innuttaasut. Ilisimaneqartutullu suli kapitikkumanngitsoqarpoq, immaqa amerlasuut Sisimiuni misilittagaasut tunngavigalugit kapitikkumallersimagaluartut kisianni suli peqarpoq. Kapitikkumanngitsoq qanoq akisussaaffimmi tiguseqataasinnaagamik, ammaasseqqikkiartorneq eqqarsaatigalugu. Ilami pilersaarutit malillugit ingerlasoqassappat septembarip aallartisimalerneraniunnguatsiarpoq, ammaassineq tamakkiisoq nunatsinni atuutilertussaavoq. Aap, Jensinamut qujanaq tassa. Soorunami innuttaasut amerlanerpaajullutik kapitinnissaannut kaammattuineq naalakkersuinikkut uagut taanna suliarivarput. Kisiannili aamma innuttaasut kapitikkusunngitsut pinngitsaalisinnaanngilagut kapiteqqullugit. Taamaammat inuttut ataasiakkaatut taanna aalajangiinerup takusinnaasagullu malillugit. Qaammatip ataatsip matuma siorna killiffitsinninngaanniit massakkut annertuseriangaatsiarpoq kapitikkusussimallutik nalunaarsimasut aamma kapitikkiartorsimasut. Taamaammat taamatut ingerlanerput isumaqarpunga ilorraap tungaanut ikaarsaarnerusoq, taannalu pitsaasuusoq. Illuatungaanili aamma oqaatigisariaqarlugu oqareernittut, innuttaasut kapitikkumanngitsut taakkua qaqugukkut imaluunniit pinngitsaalillugu kapitinnissaannut pisinnaannginnatsigit. Taakkuli akisussaaffimmik kivitseqataanissaat tamakkiisumik annerpaarpaaq tassaavoq imminut qanillineq naveersaarnissaq aammalu pisortat maleruaqqusaannik malinninnissaat. Taanna minnerpaamik innuttaasut ataasiakkaatut angussallugu suleqataaffigissallugu suliassaraarput. Kaammattuutigaarpulli aamma nakorsaanerup oqaatigisaat siusinnerusukkullu aamma tunngavilersuutigisoq sorluarlugu nunarsuarmi allami aamma pisut assigalugit nunatsinni kisitsisit takuneqarsinnaammata tamakkiisumik akiuussutissamik kapitissimasut. Taakkuusut coronamik tikulanngинnerusut aammalu tunillaakulannginnerusut. Taamaammat tassaniippoq suliassartaa inuttut ataasiakkaatut soorunami toqqagassarigatsigu kapitikkusunnerluta. Inuiaqatigiittullu pisussaaffittut isiginnittut kapitikkiartorsimasullu amerliartortut takusinnaavagut. Taava illuatungaani aamma ammariartuaarnissamut tunngasuni massakkut ulluni taasivutit. Soorunami periarfissaapput taakkua. Kisiannili massakkoqqissaaq uanga naalakkersuisoqarfinni ilaatigut peqqissutsimut naliliinerit allatigullu nalilersuinerit aallaavigisaanik nutaamik qanoq ammariartuaarnissamut periuseqarsinnaanitsinnik suliaqartitsileruttorpunga. Taamaalillungalu aamma naalakkersuisunut saqqummiussinnaanissaannik aammalu kommuninut tusarniutigisinnaanissaannik taamaalillutalu aamma qanoruna partiit akunneranni aamma isumaqatigiissutigisinnaanerannik tunngavissanik pilersitsisinnaasallu. Tassa nutartiallannikuuarput, siusinnerusukkut oqaatigereernikuusattut ammariartornermut pilersaarut juuli aallartilaartoq isumaqatigiissutigineqaraluarpoq partiit akornanni. Ajoraluartumilli ullumikkutut killiffitta kingunerisaanik taanna unikaallatsillugu, siammatsaaliuineq coronamik tunillaassuutumik taanna suliarisariaqarsimalluni massakkumut. Taavalu massakkut ilorraap tungaanut aallariartuaarnittut aamma ilutigisaanik tunngavissagissaarluta innuttaasullu peqqissusaat siullertut kisiannili aamma aappaattut inuiaqatigiinni inooqatigiinnitta aamma sungiusimasatsinnik utersaariartuaaqqinnissaanut ikaarsaarnissamik suliaqaleruttorpugut. Taanna ammasumik oqaatigivara aamma takorloorneqakannersinnaanngorniassammat piffissami aggersumut suliaqartoqartoq. Aap, taakkuupput tassa apeqqutigineqarusuttut. Taamaalillutalu tusagassiortunik katersortitsinerput aamma tassunga killissavarput. Tusagassiortunik katersortitseqqinneq tullia pingasunngorpat ingerlanneqarumaarpoq, nalunaaqutaa aammalu taamaalilluni sammineqartussumik aallaaveqarumaarnerani ilaatigut, naatsunnguamik ilaatigut taanna kingusinnerusukkut ilisimatitsissutigineqarumaarpoq. Qujanaq ullumikkut malinnaagassi aammalu apeqqutigineqartunut. Neriuutigivarput maannakkumut ilorraap tungaanut aallariartuaarnertut mianersortunnguamik nakorsaanerup pingaartumik Sisimiuni tuniluuterujussuartup isigalugu oqariartuutigisai taakkua ulluni aggersuni aamma taamatut takussagigut. Aammalu taamatuttaaq inuiaqatigiinni tuniluunnerup siammarujussuaqqinnani akiorneqarsinnaasumik inissisimanissaa taanna aamma suli allorissaaqatigiiffigalugu ingerlatissagipput. Ulloq naalluassamaarisiuk immitsinnut Paarisa illit uangalu pilluta. Qujanaq.